Lima sumalfitu minute 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚑 e toi whalofa mwhatalofa tuai le tautua ma le unanga a le Global Kingdom TV channel I lona ofisa tutonu I au kilangi nei ma lo le soifua manuia ma lo foi le tauatai nei vaenga o le aso le o tātou mapu mai tiutu mawhaiwa nei aso ia o le aso ono o lona masina sfulmalua o tātou whaulaunga ma tātou au aunanga I le tua ma lo afua I lau maua I le lofa silsili eso tātou tāpau sili langi le mwhaifoi on toi taitai mai lo tau soifua ma so matou nei ola I lona au whaiva venga e alofa tele atuai mo le tātou ainga I lungo penga tailangi e maise so Samoa I tulu inga e fia nei lo langi o lo maua mai le tātou aunanga o le whaupopo ina nei o le tātou Porkalame Manai o le Manava o Galuega ma o tātou Porkalame muli foi lea mai totono o le tātou ofisa fasalau o le nei foi vai aso e whatalofa atuai wō mapaanga o le tino keriso o le ainga o le whatuatua I le nei vaenga o le afiafi talofa lava e whaptoa foi whatalofa nei vaenga o le afiafi le au whainga luenga tofia le tua I so se maota ma so se lawa o le ula li ulama taptapo ia whaiva tama whanaua a inga o I kalesia nu malalwhanga wase manuia o le tala le lei whatalofa atu foi I au sinasina o le tala le lei tamamtina matua lo lato tapua ia lava singa e maise foi o le fatua I tausi so se whaiva ma so se tiute o lo whiangai ma si o tātou atu na pele o Samoa ma lo le soifua manuia e le whangaloina foi a tātou sponsors lato umalava ua angalelei foi le langolangoina o le misiona al tātou Global Kingdom TV channel pei o na iai tātou UP Group Money Transfer mo tātou tupe whamoli Samoa sunga le lipule ya matale ma le whatoia tol susulu whaftai tele ma lo au auna I le tua whaftai foi le langolango e ala tātou UP Group Money Transfer whape foi tātou More Ministry of Reconciliation for Everyone tautua ma le unanga le sunga le whawhengainga ia vai susala mai Brisbane I Australia ma lo whaftai foi le langolango whaftai foi le auna I le tua I lau tau pito la au wale whenga iai ma le tala inga o le finangalo le tua e le whangaloina tautua ma le unanga le tātou Suburb Kitchen sunga tamaitai a o ia tala toa mai tātou unanga o le Suburb Kitchen mai le West o I la tau foi nei o lo tautua ma au auna I le si o tātou atunu mai se le tautua ina o le tala lei whaftai lango whaftai foi au auna e ala I lau tau lango sua ma le sponsor ina o le tātou wala ata whape foi le tātou Serve with Love Catering sunga le lipule ia luka marfatua ia fulima ma le tātou Serve with Love I manuleua o lo iai tātou unanga na amna umia se keita ia whafso taiane le tātou Serve with Love o lo iai lungo penga tspailangi whape foi le tātou Prince of Peace sunga le whawhengainga ia tilau Lake Girifi marfatua ia vailoa e lango ina foi le tātou aunanga whaftai ma lo foi le lango sueala I le tātou misiona e le whai foi le whangaloina le tātou Manai Podcasting Network ia stasi foi nei oso aunga sunga le lia o ia kāsua mo le lango ina o le tātou misiona whaftai atu foi nei vaenga o le afiafi tātou aliatua sunga le whaifau sunga le whawhengainga ia Timothy Williams na umia foi se malanga mo Israeli I olo iai foi tātou au unanga e whamleina lo finangalo ya iai se vaenga e fia malanga mo Israeli whaafsota iane tātou aliatuas
ia pe te so tai mai foi nei tatou o danga pe ai fia malanga mo Israelu ele whangaluina foi le anga le lei ia o tatou sia mato e kalisia taua tiai le loftu noi manulewa ia le foi ua fai malima mawai o tatou tautua mara unanga le Global Kingdom TV ia wale lango sua o tatou unanga e maise tino ke riso le upa ia malau whatuatua sili la utou tatalo ma la utou o lenga o talo nga uma ale upa ia malau whatuatua ia o la utou lango lea i so se au unanga e maise foi o nei misiona a wale tala le lei o le malo le tua ina ia o i tulu ingo lo langi mai se lava ne o tatou tangata Samoa le ala wanga i atu tatou whaamalo le nei vaenga le fiafi whaamalo atu ai fo i tatou a inga i lunga upenga tawailangi pa talo whatu ai vai atu po ai leua anga i mai lunga o tatou au nanga pa talo whatu i le tofine ia Immaculata Pritchard mafuta mai manuleua ma lo le soifua manuia ma lo foi le onsa i nei aso whenga iai tūte ma whaiwa whatalo whatu foi le sunga i le lia wao ulale na futo ulale ma futo i aso nema mafuta mai Wellingtone whatalo whatu le lau mo pele nei vaenga la fiafi whatalo whatu foi whatua i a Kara mafuta mai Sydney Australia ma lo le soifua manuia i el talitonunga lo whengai mga luenga i le nei foi vaenga o le aso ma lo whaftai foi le awai mai whamunia le tua ia te oe ma le ainga whatalo whatu foi ia new chapter le uso au auna whaftai foi le mafuta ma le nei vaenga o le fiafi nato lo manuia oe ma le ainga ma lo le onsai ma lo foi te talo ma lo foi whatuatua i le li whaftai le mafuta ma le nei vaenga o le fiafi ia whape foi so to fine le ia malia losa mafuta mai il nei vaenga o le fiafi whamunia le tua ia te oe ma le ainga whaftai foi lau tau te talo ma lau tau lang sua i le tele o taimi i lau komeni o lau share ma lo whaftai e whatalo whatupo i se uso le ia Alpha and 𝚟𝚑𝚑 Road ia o le uso li tala le lei le uso pele i le li ma lo sa i fuanuia whamalo tupo i ngā lue tautua ma le unanga le tātou waifatafe tātou Waterflow Ministries International o lo taita ia le auna le tua i sunga le whaifau Pastor Tupai Albert White ma le tātou au waa o le waifatafe ma lo le ngā lue ma lo fo i le fola patalo fa tpo tinaya miliama smaika stas po nei ole au nanga tato vai fatafe ma lo so fo muia ya to tinafa fa fo ma futa ma nei vai ngole fiafi vi ia ole tua i lo to so fo auna awale tua malana tala le lei le ala tato ya nei vai ngole fiafi ole tato fa ma lo si na wa sila mai ole Manai o Manava nga luenga ole tau mo fatu tua le wa matau tatou wanga tu le fai unga fo nei tau sanga ia o se vai tau e fa malusia i pea ma fa tupu atile i pea lo tatou tau mal fa maoni tatou fatu tua a walo tatou fenga i ai ma le vala au le tua ia te oe ai maise o so se faiva o so se mea lofa o so se taleni ua faa mea lofa ina ai le tua i tatou umalava o le whamalosi o le Manai o le Manava o ngā luenga ni vaenga o le fiafi tau mo le whatuatua e leo le whatuatua fo i lele o le tatou talitonu i le lii o nā tatou wawa i tatou tusi ni vaenga o le fiafi o loo whamatala ina mai ai e le tangata le o yuta le upuna i aife mai o le whamalosi an fai ona falau tele el tatou ainga i lo whafonga mai nei vaenga o le fiafi e fai ona toi wha upuina o le ma ele ngā o le upa ia ma le whatuatua i le mata upu o le whatuatua nei la fiafi alo maia sa mo le atu no pele o le tatou wanga i loa i tatou Manai o le Manava o ngā luenga ia o miane lau share o miane lau komeni ia fatalofa fo le tatou ai ngai lungo penga tpailangi mai se lato umalava le upale mai tatou nanga ia awalo tave se al kio la au o la telefoni o la laptop o la iPad o la lava device o lo e fa ngaina
ia mauailoina o le agaʻi atu le upu a le atua mo oe mai tatou uma lava lenei vaega o le afiafi ou te fia faitauina la fai upu le tolu le e faamamafa mo i tatou lenei vaega o le afiafi o loo au mai e ia te i tatou se faamalosi i le fai upu la e tolu mai le au pele o loo o matua faamalosi e tusi atu ia te outou i le faaolataga ua tuutele e tatau ai lava ona ou tusi atu ia te outou i apoapoaʻi atu ia outou faamalolosi ona finau mo le faatuatua na tuuina mai faatasi le au paia amene o le isi la upu fai ona faalautele ai le tau mo le faatuatua naua e faafofoga mai anea fiafi faiʻu ia le fai upu le tolu o le mafuaaga lea o le toe tusi e le tagata leo iuta le tusi ina ia finau mo le faatuatua na tuuina mai faatasi i le au paia uma lava o i latou uma lava ua o i le lagi ia o i latou ia na tauina le taua ma au mai e ia taʻi tatou se faatuatuaga tele tatou te talitonu ai pea mo tatou faatuatua ai pea o le atua o Iova e aoao lana pule e leai lava seisi pule ona o le tasi lava le pule o le tatou alii o tatou tupu o i le lagi o Iova lea mai lai o le apostolo Paulu le au pelei mo ou manatu ou te matua faamalosi e tusi atu ia te outou i le faaoletaga ua tuutele e la talitonuga o lenei vaitau e fai ona lusi i le faaoletaga a le isi tagata e mafai foʻi ona augatā ai le faaoletaga a le isi kevisiano ona foʻi o le vaitau o fiafiaga o le vaitau o le mafutafuta faatasi o le o aiga o e pele mamamae ia te oe e aua nei galo ia te oe le faamanatu a iuta lenei vaega o le afiafi i lona naunau ma lona maelegā o loo oo matuā faamalosi e tusi atu ia te outou o ai lea e faasino ia ai le tusi a le tamalo o le au pele lea la e o mai lava le taimi nei o oe mai tatou uma o le pele a le atua a faalautele la upu a le tagata o iuta mo tatou lenei vaega o le afiafi le au pele le au paia mai lai o tagata o iuta o loo ou matuā faamalosi e tusi atu ia te outou i le faaolataga ua tuutele o lona uiga ua iloa e le tamalo iuta ua iai tagata ua mamasagia ua iai tagata ua latou tuulafoaʻi lo latou faaoletaga ana fei mai upu o le tamaloa e tatau ai lava ona ou tusi atu ia te outou ia apoapoaʻi atu ia te outou ia outou faamalolosi ona finau mo le faatuatua na tuuina mai faatasi e le au paia liia le alii liia le atua e le gata la o loo talanoa mai le faaolataga ua tuutele a o loo faamalosi mai iā te i tatou ina ia finau maelegā mo le faatuatua na tuuina mai faatasi i le au paia uma lava liia le alii a le te faitau le afioga a le atua o i latou uma na sa mai le gasu o le taeau o loo faamalosia pea i tatou i le aso ma le aso i te faitau atu le afioga a le atua e au mai ai se oliolisaga i o tatou loto e au mai ai se faalaeiau iā te i tatou te tutu mau ai pea i le faatuatua e leo le faatuatua foʻi lele o le talitonuga o se ekalesia e le o le faatuatua foʻi lele o lou talitonu i le atua a o le faatuatuaga e lauga tasia uma i lava kerisiano leaga o le faaolataga mo tagata ola uma lava i ia le alii o le mafuaaga la ua tusi atu ai Paulo ma Iuta ma apuapuaʻi mai ai tagata o Iuta ina neʻi
whaatamala le au pele, le anga lewa. O lewa o tala tuspa ia o ane tangata whaaleilonga. Ua lewa fo'iona mua i tu sia o i lātou ia o lava i le nei whaasala. Mai la ia o tala le fionga le tua o i lātou ia o le au whaale mata. Ni ia le li. O le au whaale mata ua tala tuspa ia ua li iua i lātou le alofa tu no le tua. I le whaamata itu. Ma ua lātou whaafiti le li. So e tā ua tele lalo tātou tau pēr mo le whaatuatua. Ma e le ngā pēr i le whaatuatua. Fi nau pēr i le whaatuatua. Le anga le iei tangata whaaleilonga, le e whai meltala i uta, ua wane i lātou o tangata whaaleilonga, ua lātou wha lili wina le alofa tu no le tua i le whaamata itu. Ma ua lātou whaafiti le li. Ua lātou whaafiti le tua. O lātou whaafiti ia Iesu Keriso. Mai leo tala yuta i le au pa ia ma le au pele. O le me leo te fia whaamanatu atu ai, ia te outou. I ia le li. Le anga na outou i loa na mua. Na whaola ina e le li i le nuu ai lea. Ai le nuu o ai kupito. I ia le li. Ai muli muli ani. Ua whaumatia e ia o e na le whaatua o le consequences la le o le taui la le o tangata e le whaatua. O le wa whaumatia e le atua. Ni ia le li. Amene. O le apoa inga i le au pele. Ina ia tu mau i le whaatua. Fi nau i le whaatua. Ma e le ngā i le whaatua. Le anga o le utato iai le teime o mai i tangata whaaleilonga. Tangata whaale mata. Tangata walatou li iua le alofa tu no le tua i le whaamata itu. Whai maitala tuspa i o walatou wa whaafiti i le atua. Amene. Whaafiti a Iesu Keriso. Whaafiti i le ali e to tasi o le anganga pa ia. Mai leo tala i utau te fia whaamanatu atu ia te outou Israeli. Le mea na outou i loa na mua. Na whaolaina e le ali outou na i le nuu ai kupito. Ai na whaumatia e ia o i lātou uma na le whaatuatua. I ia le li. O i la tātou te wawa ai e fōi. O loo iai tu a inga tangata. O loo au mai e tustusinga tangata leo yuta. Le whai mai ai wo ane tangata whaaleilonga. Mea leo te apua i atua ia te outou le au pele. Ina i outou fi nau mo le whaatuatua na tuina mai. Manai ai o upua tamaloa. Vi iele li. Le whaatuatua na tuina mai whaatasi e le au pa ia. Vi iele tua. Tatou wawa aila i tu ainga tangata lo au mai i e tangata leo yuta. O lo au mai ai tangata o Israelu. O lo au mai ai e o lava i angelu. O leo wa au mai e tangata yuta. Ma toi au mai e tangata yuta le. Ia Sodoma makomoro le ungo tangata e le whaatuatua. Bi ia le li. Maila ia le. O le tala tuspa ia. Langa le mele ua fia whaamanatu me yuta i le au pele. Po tangata Israelu. Le anga ua li ua tangata nei lea. Le rofa tu no le tua. I le whaamata itu. Ma le whaafiti i le li. Bi ia le tua. Aina lātou i loa le tua na mua. Na whaolaina i lātou e le tua na i le nuu ai kupito. Bi ia le tua. Pea upua le tua na whaia ia mose. A o loo lima malos. Te au mai ai loo nuu mai ai kupito. Amene. Le lau whaamanatu me tangata yuta. E o fo i angelu. Na le tā ofi lo lātou mamalu. Au atu ua i lātou le mea sa lātou nofo ai. Ua tau fia e ia i nono tanga e whaavavau i lalo o le pongi sā. Amene. Vi ia le atua. Lewa i e o lawa i angelu le ua o whaamanatu mai e tangata yuta i a Israel. A seale me ua tau fia i e le atua i nono tanga
e o le whaavavau I lalo le pongsa se ia o le aso le whaamasinonga na fe me tala le tuspa ia o le aso tele ai vava aila iai na ile tusi lava le tatou te iai mai leo tala I uta ia Israel e pei fo I o Sotoma ma Gomoro ma a ai sa vangaia mi ieleli wa latou faitaanga pei o I latou ma muli atu I nisi tino o lea ua tuu mai ai latou e fai ma whaailonga. Wow. O lea wa au mai angelu wa latou le ta ofi lo latou mamalu au wa tuua I latou le mea sa latou nonofo ai wa tau fia e le atua I nono tanga e whaavavau I lalo le pongisa se ia o le aso le whaamasinonga po le aso tele. Whamela I o Utah e pei o Sotoma ma Gomoro ma ai sa vangai ai ua faitaanga e pei o I latou ma muli atu I le tuina nau o le tino I ia leli ia la whamela tala Utah o le mea lea ua o te tuina atua ia te o tou Israelu le au pa ia ma le au pele e fai ma whaailonga le anga ua whaasalaina I latou I le afi e whaavavau. Amene. Awala na itu mamaina ia te tatou le whaamanato le manai o le manava o Galuega nei vaenga o le afiafi le anga upu ia le tamaloa o te matua whaamalosi e tusi atu ia te o tou I le whaolatanga ua tuuteli le whaolatanga ua tuuteli le whaolatanga ua tuuteli o a mai lau whaolatanga Samoa o a mai lau whaolatanga ke wisiano matala matatalo o le wa mata un tatou wa mai atu fo I le vaitau ma le vaitaimi ia e sili ai fo I talinga se I tulou o le ngangana tu sao le whaolatanga le ke wisiano ai whai lava le me loto ai le tama le lomtua I ia le atua ai whemetala Utah le au pele o loo umatua tusi atu ia te o tou I le whaolatanga ua tuuteli I ia le li lono winga o le taimi ma le vaitau e te tango e matua I opo lau whaolatanga o le taimi ma le vaitau e te tango e matua I opongi lau whaolatanga tau mo le whaatuatua ma ele ngā mo le whaatuatua fi nau mo le whaatuatua le anga le whailonga le wa mai e le ngata I angelu wa latou tuua lo latou mamalu ai whe mai e pei fo I o Sotoma ma Gomoro na whaasalaina I latou I le afi e whaavavau. Amene mi ia le atua a tatou wawa ai fo I la isi tangata nai au mai aina na e whai mai e le tala tamalo Utah e whaapea fo I lava o ia tangata moe miti mi ia le atua latou te whaaleanga le tino ma latou tau whatau waa ia lii ma upu leanga I ewa mamalu. Wow. Praise God. Ono le tatou taimi ai matango fie I o le mea lea nongo winga bo la we tangata fai miti le ya po I mai le fionga le tua wo foi tangata la tote fa leanga yo la totimo wo foi tangata la tote tau fa tau va ia li matangata la tote upu leanga ye wa mamalu tangata la tote fai au na le tua ni ia le li mantua foi le tatou ye vai tau e la unga tu pele upu le tua e whaala e au atu pea le au ke wisiano ma le au whainga ruenga tutofia le atua e au anei whaatalinga tuli a te oe ke wisiano I lau whafonga le anga le wau mai o se whailonga ia te I tatou I ia le li ma upu le anga ye wa mamanu. Amene me le yol tala Utah o le mela leo te whamanatu atu ia te outou a o Mikaeli o le angelu silisili ina ua ia fi nau ma le ti Apollo na ia fi nau I le tino o Mose wana le whaamalosi o na lafo atu se upu leanga e whaasala ia te ia a wana whape atu ia o ai lea lii ia te oi
Ameni. I ele atua. Praise the Lord. Tau mo le whātua. Finau mo le whātua. Ma ele ngā mo le whātua. Nā ngā lewa au mai ia le whailonga mo i tātou. Ma toi whamanatu mai ia te i tātou. Le ai e whaasalaina i le afi e whaavavau. Le tangata na te tuu tele i lana whaaulatanga. Le tangata e le finau mo lona whātuatuanga. Mi ele atua. Le lau o lawa i le angelu tau. Wa au mai ai le whaamanatu mo i tātou. Na ia tau ma le tia Apollo. Na ia whemei ngā na whetau wa ila wali ia le tino mosi. Vi ele li. A whemele o tala iuta. E whatatau i le angelu tau leo Mikaeli. Au ana le whaamalosi o na lafo atu o se upu leanga e whaasala i ate ia. A me u whape atu leo tangata leo Mikaeli po le angelu tau i tia Apollo. Ia o hai oi e le li. Ia o hai le li i ate oi. Ni ia le atua. Amene. Ni ia le li. Ole vaenga le silio na tāua. E ngalo au mai e se au onga mo i tātou. A whailu au mai e tangata i uta e whai ma whai longa i le nu o Israel. O a mai o eke visiana. Ni ia le li. Me leo tala a yuta, a o ia tangata. La tau te upu leanga i mea la tau te leo i loa. I ia le li. O mea foi e i loa fua i la tau. E pei o mea ola i le aise mafaufau. La tau te a. Wha leanga i a te i la tau. I ia lava mea. Amene. I ia le li. Au mua au mai tangata o Israel e whai whataitainga. Ma iuta i le au pa ia, ma le au pele. Au anei whapei o tou o tangata na mua. Na i loa le leia Israel o le au maa losi o le tua. Na au mai ai la tau mai le nuu o ai kupito. Amene lua o le au mai ai ma angelu na lato le ta ofilo lato mamani. Le alawa tā ofi e le atua i o lato nono tanga i o le whaavavau. I le mea pongisa se ia o le aso le whaamasinonga ma le aso tele. Amene. Ni ele ali. Aleluia. Tolu. O lewa au mai ai foi so toma makumoro. E au mai e whai o se whaailonga. I le au pa ia ma le au kerisiano. Na whaasalaina e le atua le afi e whaavavau. Oka se mata utia o whailonga i wau mai e le atua. E whaamanatu atu le au pa ia ma le au kerisiano. A o tātou wā ngai atu i. I nei whai vai tau o fia fianga. Ina nei e tu utele i lau whaolatanga Samoa. O na tātou wa. O na tātou whaasalaina leo i tātou. I le afi e whaavavau. Wha me leo tala tamaloa. Me leo i uta. Le au pa ia, oi tā lofa ia te i lātou. A waua lātou sava vali le ala o kaino. E wai e o ia kaino le ua wau mai e whai whātaitai. Vi ia le li, vi ia le atua. E te ilo le mea na le sila i le atua i le taulanga tangata le a kaino. Le anga e le i whaia i le whātua tua. A tātou woi tua tusa e peru long tau po suma tasi o long wheu poe wha. Whei mai a o le wha tua tua. Na ta lia i e le atua le tau langa a apelu. Amene. Vi ia le atua. Ai whei mai tala iuta le fiafine. Whamanatu mo o Samoa. Oi tā lofa i a te i lātou. A waua lātou sava vali le ala o kaino. Amene. Vi ia le atua. Ai nei te wai whaia se taulanga te le. Ai le fia sila i ai le atua. Amene. Ai nei te o tātou whaia ni mea mana naia mani mea te tele. Ai le fia sila ma i ai le atua. Aleluia.
E le ngata I lea whai meila I o tala ta malo. Oi ta lofa ia te I lātou. Ua lātou sāwa vali le ala o kaino. Ma wheo sofi atu le se o pala amu. Ona o le totongi. Oe mantua foi sto ino pala amu. Mana o mia se whaasilinga. Mana o se prophet. Hallelujah. Vi ia le li. Ai whai mel tala le fionga le tua. Na whano fo I lātou. I le fau vale o kou. Amen. Vi ia le tua. Malo. Whaafonga malinea fiafi. Mātango fie le whaailonga o le whaamanatu o se toi whafangu o se toi tuu la au atu o le fionga le tua I lo loto malofi na ngalu Samoa. Aua nei pei tātou o e sava vali le ala o kaino. Aua nei pei tātou o so toma makomoro o le a whaasalaina le afi e whaapapau. Aua nei pei o I tātou o angelu lātou te le I tā ofi lo lātou mamalu. Aua nono atia e le atua e o I le whaapapau. Se ia o I le aso le whaamasinonga ma le aso tele. Aua nei pei tātou o le whanaunga Israelu. Na lātou le mana tua le a ao ma losi o le atua. Na au mai e lātou mai le nuku o ai kupito. Aua nei pei tātou o pala amo. Vi ia le li. Lātou ngalue mo se taui. Vi ia le li. Me leo tala ta malo yuta. Gerisi ano. Le au pele. Ua whano fo I lātou lea. Le fau vale. Vi ia le li. E whaamamafa le vaenga le na mua I whaailoa me le tangata yuta. O le melea o loo matua o tusi atua ia te outou. I le whaaola tanga ua tuuteli. Amene. Hopo le leilo whaola tanga. Ka ngoi mako ai whai le leilo whaola tanga. Ia ngā leo tātou ia yaso. E tuutele e le whaola tanga. A le tuutele o tangata whai mai. Jesus, I love you. Yesu. Mātou te alo lofa ia te oe. Ai muli ane. Whai mele fionga le tua. Aua. O le whailonga le o te avatu ia te outou. Aua nei pei outou o Israelu. Aua nei pei outou o angelu o latou le ta ofi lo latou mamalu. Aua nei pei outou o Sodoma ma Gomoro. Whasalaina le afi e whaavavau. Aua nei outou sava vali ala o kaino. Amen. Aua nei outou feo sofi atu le se o pala amo ono o totongi. I ia le li. Whemela I o tala yuta I le aupa ia ma le au pele. O papa I lātou I o outou whainga ai alofa. Amene. Pe a lātou a ai whaatasi ma outou male le mata. Wana ona a ai lava o I lātou. Amene. Vi ia le atua. Vi ia le li. Praise the Lord. O le vai tau o le whainga ai. O le vai tau o fia fianga. O le vai tau o le feofofo tai. Ai aua nei tō sinai le whaatua tuanga o le tangata whaatua tua I le li. Amene. Vi ia le tua. Nono winga. E matau tia a. Mai o papa I lātou yo lātou whainga ai. Amene. I ia le li. Pe a lātou a ai whaatasi. Ma o tau male le mata. Wana ona ai lavo I lātou. O ao I lātou e le o iai se vai. Amene. Mei ua whele lea ina I matangi o la aua maa lili o lātou lau. Ua le fua mai. Ua mate whaalua. Ua lia ina lava I lātou. E matau tia la le mea le whaatusai e le tangata yuta le tangata e nga te tuutele lan whaotanga. E le ngata u whaatusa ua peio I lātou ua papa I le whainga ai.
ele ngata ele peo o ao i lātou ele o iai se vai. Fe mai ua fe lelea ina i matangi. O le tala na le tusi pa ia. O la aua maalilili o lātou lau. Ua le fua i lātou. Mai ua mate whaalua. Ua lia ina lava. Praise the Lord. O le si upu nei ai nā. Il tangata o tu tele i lana whaoltanga. Mai o peau sou o le sami. Amene. Mai ua whapuna ia e mea e maasi yasi ai lātou. O whetu wheo ai wa tuu mo i lātou le pōngisa o le pōli uli e whaavavau. Amene. Ve ia le atua. O le tau i lea. O le lumanai lea o le tangata. O whaatusa iai e le afionga le atua. Le tangata e na te le tau fi mau i lona whaatuatua. Le tangata e le ma e le ngā i lona whaatuatua. Le tangata e le fi nau mo lona whaatuatua. Peia. Pei o pe au sou o le sami. Mai ua whaapuna ia e mea e masiasi ai lātou. E pei o whetu wheo ai ua tuku mo i lātou le pongisao le pōli uli e whaavavau. Amene. Mi ia le atua. Hallelujah. Praise the Lord. Mai leo tala iuta. Leo pele. E a fio mai le li. Maona aupa ia e mano mama mano. E wha masino ia te i lātou. Ma wha salaina ia te i lātou. I lātou umalava o e wā mio wha le matau. Ona o a lātou ngā luenga wha le matau. Wha tasi ai ma mea umalava. O a lātou upu. Amene. O a lātou whaia ma le wha le matau. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. E wha masino ai tangata uma. Ma wha salaina ai e wa mio wha le matau umalava o i lātou. Hallelujah. Whai whale leia tātou ngā luenga. Whai male awa, whai male mi ngāo. Langa le whai mai tala iuta. Ona o a lātou ngā luenga wha le matau umalava. Wa lātou whaia ma le wha le matau. O ia lātou upu. Ona o a lātou upu wha tau tala fo'i. Na whaia te ia e tangata ngā sala ua wha le matau. O se toi whawhangu nā, o se toi whaamanatu nā mo i tātou. Ngano winga e le tāua le vaenga leo o le mālosi o tātou whautanga. Ai mālosi me leo le mui mui. Anga ngai wha ai upo ta malo wha mai o e mui lātou. Ma wha meo o lo sava vali lātou. E tusa mo lātou lava tu ina nau. Ma ua tau tala mai o lātou ngutu i upu wha sausili. O lo wha ne e atu fo i lātou i alii e maua ini mea. Pai waile ni matau tia o me leo wha tusa i ele tangata leo yuta. Hallelujah. Ale mele na matua i wha malosi ele loto ta maloa. Malio tala yuta o loo matua o u wha malosi e tusi atu ia te outou le au peli. Amene. I le wha o la tanga o tu utele. E ta taua i lava on o tusi atu ia te outou. Ia apoa i atu ia te outou. Ia outou wha malolosi o na fi nau mo le wha totua. I ia le li. A whai o whai a pēr tātou melon mui mui. Ia e leo se mea le lei. Leo toi au mai le whai longa mui tātou. E wha salaina i le afi e wha vavau. Mai tala yuta. O e mui lātou ma wha meo. O loo ua whai le wha alema tau. O loo sava vali lātou e tusa ma o lātou lava tu ina nau. Ma ua tau tala mai o lātou ngutu i upu wha sausili. O lo wha ne atu fo i lātou i ali i e maua ini mea wai waile i e. I ia le ali. O lātou whaia upu fo i lele su e ei mea a. Aleluia, su e vi inga.
A ese la le 𝚗𝚙𝚢𝗒 ma le manai o le whaamanatu o le tangata iuta mo le whānaua le atua. Le ala whauma atua le tātou manai o le Manava o Galuega nei vaenga o le fiafi. Mai lai o tala tamaloa, mai lai o tala iuta. Tilo lava oi a te ohi, ke wisiano. Le au pa ia ma le whaatua. Ia mua ona e ai lava oi a te oi. Ringa o nisi upu aua tātou te whaamasino atu. Mai lai o tala iuta, a o tou le au peli. Ia o tou atia e ia te o tou ilo o tou whaatua e sili ona pa ia. O le anganga pa ia tou te tatalo ai. Amene. Ia o tou whaatu mau ia te o tou le alofa o le atua. Ma whaatali atu i le alofa o lo tātou o li o Yesu Keriso. E o atu lava i le ola e whaavavau. Amene. Mata mo fiel whaamanatu mo tātou. Ia atiae. Ia o tou atiae ia te o tou ilo o tou whaatua e sili ona pa ia. Mai whea o le anganga pa ia o le atua tou te tatalo ai. Leo stoi whamanatu fo ilea mo tātou o a mali tātou o langa tatalo. Mene so tangata e tau mo le whaatua o le tangata tatalo o le tangata e fia tala noa i le atua o le tangata e fia whai tau i lana upu. Aleluia. Mai lai o tala tamaloa. Ia o tou whaatu mau ia te o tou i le alofa o le atua ma whaatali i ia le atua. So tangata tataloa o le tangata whaatali ma whaatali atu i le alofa o lo tātou alii o Yesu Keriso e o atu waifea i le ola e whaavavau. Amene. Aleluia. Mea oe mtangata whaatali. Ia whaatu mau ia te o tou i le alofa o le tua. I ia le li. Aleluia. A o tou le au pele. Ia o tou watia e ia te o tou i lo o tou whaatuatua. Ese le mata ngō fia le vaenga le. No winga build one another. Tangoe i whaamalosi se tangata le vai tau i ei. E o nei solo musa ia te tātou. Le whaavai o le tangata. Amene. Nei pei tātou o so toma makomoro. O whaasalaina i le afi e whaavavau. Nei pei tātou o ala o kaino. O le fia sila mai ai le atua. Nei pei tātou o pala amo. Ua nei whaasiseina i tātou e pei o pala amo. Ua ia sa ili mo se totongi. Ia leli. Awa nei pei tātou o angelu o latou le tā ofi lo latou mamalu. Manai e fwoi whamanatu lea mo tātou vai. Tā ofi lo mamalu. Tā ofi le pa ia ma le matango fio le tu o wha ofuina i oi. Awa nei toi iaise me toi sasi e lau filfilinga o tātou iai fwoi nei vai tau. Le anga o le upu le wha mafa me le tamalo yuta. O loo matua o tusi atu ia te outou. Ona o lo o tau whao la tanga o tuuteli. Bi ia le atua. Mai lai o tala tamalo. Ia o tau alo whaatu i nisi ma ia whaatatau. A o isi ia o tau whaaola ia i la tau male matau. Ia se ia te i la tau mai le afi. O le mātango fiela o le vaenga lea. Ia pisi a le vaenga le poliuri. A ia pisi fo i le ngalu. Le Galuega le malama. Tatou o ia Ioane. Mai tala Ioane. O Yesu o le malama o le lalangi. Mai lai o Yuta. Ia o tau alo whaatu i nisi ma ia whaatatau. A o isi ia o tau whaaola ia i la tau ma le matau. Ia sei ia i la tau mai le afi. Ma ia o tau ino i le ofu ua pisia i le tino. Wow. Hallelujah. Hallelujah. A umane le tausanga ai toi sei mai ai lau moli mau
se tangata mai le afi, oka se matangofie, se moli mau ina ola, o se moli mau ola o le nei tausanga lua afe lua sumalfa, ai umane le nei tausanga, i aso lo totoi o le nei masina, ai e toi se i mai asia nganga mai le afi. Amene, mai leo tala iuta, ma ia outou ino i le ofu wa pisia i le tino, wa pisia i le tuina nau. Amene, i ia le atua, vaenga mua, a outou le au pele, ia outou wati iate outou ilo outou whaatotua. Le ale vaenga na whi uta ina, tatalu, ma ia outou whaatu mau iate outou i le alofa o le atua, lona winga o se vai tau e ofo tai, le alofa o le atua, ma whaatali atu i le alofa o le tātou o li o Yesu ke wiso. E o tuai tātou i le ola e whaavavau. Mai lei o tala iuta, ia outou alofa atu i nisi ma ia whaatatau. Bi ia le atua. E le ngata o le ua, wa uman whai mai e te tilo lava oi ate oi. Nai whai mai ia outou ati iate outou i lo outou whaatotua. Anga ua whaalau tele atu i fafo, e peo le ao le atua. E le na o tangata ami o tono e sila i le atua. E sila fo i le atua le tangata ami o le anga. Tangata whaalima ta. Ai o le ngaluenga la tātou e whai. Le whai mai ea, ia outou alo whaatu i nisi ma le whaatatau. A o isi ia outou whaaola ia i la tau ma le matau. Ia sei, o le upunga i ngā o le sei. E le o le sei la ma le aa. A ia sei a te i la tau mai le afi. Amene. A ia sei a te i la tau mai le afi. Ma ia outou ino i le ofu o pisia li tino. Aleluia. Vi ia leli. Whaau lau, whaau la tanga nei masina, aua nei tu tele lau whaau tanga. Ia tātou ma ele ngā i le whaatotua. Ia tātou whaamalolosi e whi nau pēr mo le whaatotua. Ia tātou tau pēr le tau o le whaatotua. Amen. Vi ia le atua. Whaumala tātou manai. E le ngata o leo whai mai ia tangata iuta e ati a e outou i ate outou. A le ngata fo i lea o tangata i leo o loo i outou si o manga. Vi ia le atua. Ia outou alo whaatu i nisi ma ia whaatatau. A o isi. Ia outou whaaola ia i la tau ma le matau. Ia se ia te i la tau mai le afi. Ma ia outou ino i le ofu o pisia tino. Mai leo vaenga i whao mai tatou manai. Sila e whai upuna e lua suma le whanga i lalo whai upo e lua spun ma le ono. I ia le ali. Whai mai leo tangata iuta. Le aupele o le nei. Ia te ia o le na te mawhai au na leo ia te outou ina nei pa'u outou. Ia le ali. Ma tu ina atu ia te outou a le pōna i lumolo na lava ma malu ma le fia tele. Ia le atua, o le ua matau na te mei e te wa ai atu i le atua. Tau lai atu lau wa ai le atua, o lau wha atua tuanga, a mene o lau tali tau nunga atua. Le ala whai mei lo tala tamalo, le au pele, ia te ia. O le na te mawhai au na leo ia te outou ina nei pa u outou. Ma tu ina atu ia te outou ua le po nā i lumolo na lava ma malu ma le fia tele. Ia i le atua poto e toa tasi o lo tātou whaola, nea mua nei nā o le vi inga. Amen. O a mai lau vi inga ma lau whaafitai. I le atua poto e toa tasi na ia tai mai lau a inga. Lewa e savalia le masina lon spun ma le lua o le nei tausanga. Lua afe lua spun ma le wha. O le eto e lua spulu ma le tasi pe lua spulu ma le lima aso o le nei masina po le nei tausanga o lo totoi. Ai fai mai tala iuta ia i le atua poto e toa tasi. O lo tātou whaola le vi inga ma le mamalu o le malosi ma le pule
I nei ona pō, ma ia o'o I le whaavavau, I whaavavau lava. Amene. I ia leli. Whapela le la uma le tausanga lua fe lua sumal wha. O le lui la nei mo tātou malava. E o lava I tangata le tau talatu. Le wha malosi atu mo tātou manai. A whapea le la uma le tausanga I le I ola se anganga I lau mori mau. I tātou tala inga. I tātou whinau. Tau pia mo whaatua tua. Ia le tausanga nei. Wa e se mai se anganga mai le afi. Ona o lau moli mau, ma lau tala inga. I ia le atua. Amen. Nanga lefe mai tala tamalo. Ia te ia o lena te mawhaia ona leo ia te outou ina ne I pāu outou. O lea laua ona tātou wa vaai a te I tātou. Tātou wa vaai tangata I o tātou sio mama. A leo tātou wa vaai atu I le atua soifua. O lena te mawhaia ona leo ia te I tātou ina ne I pāu I tātou. Ma tu ina atu I tātou. Wa lepo na I lumolo na lava mamalu male fia teli. Aleluia. Mai leo tala I uta. Ia I le atua poto toa tasi. O lo tātou whaola. Le vi inga, ma le mamalu, ma le malosi, ma le pule malava. Amen. I ia leli. Tanga yopo lau whaotanga. Ia whaolaina se anganga ia te oe le ne tausanga. Ia e sei mai se anganga mai le afi, le nguto le tunga mau, le nguto se oli, ma le whaafanonga e whaavavau. A ia tātou wa. Ma ia tātou ino I le ofu o pisia I tino o peo la yuta tus. Le tātou te iai nei vaenga o le fiafi. Amene. O se vala au ina ia tātou pui lo tātou whaatuatuanga o lo tātou iai. It's a call to defend our faith. Amen. E tau tātou whaamalolosi, tau maelenga, whinau pia, molo tātou whaatuatuanga. Whamanuia le tua ia o le fiafi. Sa mo le atu pele o tātou manai na o Manava o Galuega e toi whaamanatu ma tutu la au atu ia te oe whai moso fo ne weekend whai ma sa vali mo tātou ne foi weekend le anga le o le si upu manai le ina whai mai tala yuta ia o tau whaatu mau ia te o tau ia o tau whaatu mau ia te o tau I le lofa o le atua. Masina o le whiofo fita. Pai se tangata e te alofa I ai. E ua fias ful tausanga I le eise wha mangalo I le vā oe malo uso. O lo ainga, o lau whanau, o le pele I te oe. Mai tala yuta, ia o tau whaatu mau I te o tau I le alofa o le atua. Ma whaatali ma nai ia lau vaenga muli na. Ma whaatali atu I le alofa o lo tātou o li o Yesu Keriso. E o atua I tātou I le ola e whaavavau. Amen. Aleluia. Sma malosi nā mo I tātou. Toi whawhango ia te I tātou. Langai matau tia. E matau tia. Ni ia leli. Langa le si upu manai ana ia ina pei al fai upu na sul male fitu anga sul male valu. Mai lai o tala ayuta a o tau le au pele ia o tau mana tua upu na fai mai ana mua le au apostolu na latou fai atu ia te o tau e iai o na aso e ngata ai mea mua la na saua ina o tangata tauengu I ia leli Masina fo nei o tātou wanga atu, tātou te tu mau whamalolosi le Galuega le atua. A o tangata tauemu, o e sawa vali e tusa mo latou lava tu ina nau ma le whaale matau. Mai leo tala iuta o tangata lava ia, ua latou wawai ese,
ua mio fa le tino ua le iai le anganga o le atua. Amen. I au tau mana tua o tala na ta maloa a o tau le au pele ia o tau mana tua upu na fai mai ana mua le au apostolo le au perfecta o tatou li o Yesu Keriso na latou fai atu ai ate o tau e iai o na aso e ngata ai mua o tangata tawemu al fa malosi al manai o Manava o Galuega mo o sa mo le atu no pele le vaenga le fiafi o no sai pea fa malosi pea fi nau pea ma ele ngaha pea il fa tuanga ina nei pei tatou o e sava vali e tusa mo latou lava tu ina nau ma le faa le mata mai leo tala yuta o tangata lava ia wa latou wa vai ese i latou mai le alofa tu no le tua ma wa mio fa le tino i latou ua le iai le anganga pa ia o le tua. Aleluia. Amene. Ia le tua. A o le faa tua. Na talia ia le tua. E taulanga a pelu. Ewa ia o lawa i tangata ua mawai atu. Ua la ua pese mai le langi le ua toi au mai e faa manatu mai ia te i tātou. Le matau tio le toa sao le tua. Amene. Aua nei pei tātou o peau sou o sami. Na iai tonu i nā. Fai tau le upua le tu. Au nei pei tātou o au o le eise vai. Au nei pei tātou o ua felelea ina i matangi. Pe mei o la au o maalilili o latou lau. O la au o le eini o latou fua. Mai le tala tuspa ia. Ua lia ina lava i latou. Amen. Tangata o latou o latou faa le mata. Amene. I ia le tua. I ia le li. Awane i feosofi atu i tātou i se seo pala amo ono o totongi. Na i whano i tātou. Awane i eise fau vale i ate i tātou. Mana ia fo i le wha manatu mo i tātou. Aia. I ia le li. A me tala tuspa ia. Oi tā lofa i ate i lātou. Awawa lātou sava vali le ala o kaino. Ma feo sofi atu i le seseo pala amo ono totongi. Ua whano lava i lātou. Amen. Vi ia le atua. Whamanu ia le atua i ate o Samoa ni vaenga o le fiafi. E leanga le lei o le atua. Tātou wha malulos. Awani o tātou lafo atu se upuleanga. E wha sala i stangata. E wha meltala a Yuta na o lava i a Mikaeli. Le angelu tau le tua, le angelu silisili le tua. Ina ua fi nau malti Apollo le tino o Mose. Me leo tala le angelu le ti Apollo. Ia oai le lii yate oi. Ni ia le tua. Aoni o tātou mafau i se upuleanga. Leanga i lo uso. Leanga i lo tuafine. Leanga i lo ainga. Leanga i le vau i tātou maistangata. I ia le li. Aoni o tātou lafo atu se upuleanga e malai ai. Ai a tātou a tau tala i le ola. Le o ato i le ola i lesi o tātou uso a tangata. I ia le li. I ia le atua. Whaftai atu tātou ainga mafuta mai lunga o penga te mailangi. Whamanu ia tele le atua i lo mafuta mai leiva ainga o le fiafi. Ia Ia leanga le lei o le tua, leanga i ato lana upu le fiafi. Ia whai moso nei foi weekend. A la Utah, o te fia wha manatu atu fo i ate o tou. I le mea no tou i loa na mua, na whao la inga i le li i le nuu ai le nuu ai kupito. Ai muli ane, ua wha matia e ia o e na le wha atua. Upu na le atua mo tātou. Tau mo le wha atua. Ni ia le li. Ai muli ane, ua wha matia e le atua, o e na le wha atua. Ni ia le atua. Ia le wingo na talo, tangata o na wha afiti.
na whaafiti le atua, tangata na lato whaafiti a Yesu Keriso, le ala whe mei e tala ayuta, o te matua tusi atu ia te outou le au pele, i lo outou wha o la tanga ua tuuteli, tangata ua whaale matau, na whe mei e tala tamalo, tangata ua li iua i latou, le alofa tu no le atua i le whaamata itu, ma ua latou whaafiti le atua, ma lo tātou a lii o Yesu Keriso. Amen. Vi ia le atua, le leanga leo le atua ia te o le vaenga o le fiafi, a manuia fo i le atua sio tātou a inga mafuta mai lunga o benga te whailangi. Le au pele, o loo matua wha ma losi e tusi atu ia te outou i le whaoltanga o tau tele, e ta taua i lava ona o tusi atu ia te outou, ia apoa i atu ia te outou, ia wha malo losi ona whinau, mo le wha atua na tuina mai, wha tasi le au pa ia. E leanga leo le tua, te ute wha ai ua nei foi, a fiafia maisa le neiva yasu, e leanga leo le tua le toi tali watu i maota malawa, mas foi leanga i atu i lunga o ala, ia wha manuia le tua, le whianga iei foi ma, tāpenanga le nei foi ma yaso, i sauninga pa ia o lona malo, ia i leanga le leo le tua tu malo na wha unga, i lungo lana whanau whaftai fo il mafuta ma le vaenga o le fiafi sa mole atu no pele le a inga le tala lei e matua atu i lau tau titi whaitama le au nanga tātou Global Kingdom TV le as tala le ase upu o whaangalu atau i papa i lau whafonga e matua atu i nā lau tau o auna mai atau nei mai spoil pulenga tātou au nanga nei whaamanuia tele le atua mai spo ila ngatu i fai unga leva yaso tiu te mawhaiva o lo tau whenga iai ia iai le anga le lei o le tua iai le whaiva o le tua i mea uma ia e maise o le whaamanu ianga le tua malan whaamalolonga ia lato umalawa o lopo ia i ngase o tino whaatau tolia foi le whalefu ia iai le whaamalolonga le tua tama whaamanu ia i sio matu watu no pele o Samoa o sila fia le atua le tamal na tinal na whafonga ma le fiafi. Le tamba ma le teine tupulanga o lo malo. Mātou whaalongolongo le atua i lo whetalai mai mo i mātou. A nganga pa ia, ngā luea ina le atua o mātou loto e tusa ma le mātou whaalongo. I whaamangalo fo i mātou le atua i o mātou solitu la fono mo mātou a mio leanga o malawa. Ia whaamaina i mātou i toto tamai mā moe. Le pepe fou le tua whanau mai mo i mātou te wha manatua i pēr le li ia le taulanga le saunia mo i mātou tō mawatu ia te oile vi inga o le whaaftai ma le wha manu ai lolo lava lo mātou wha tauwa whamanu ia so mātou a inga mafuta mai lungo penga te whailangi ono lo ingo Yesu mātou wole mo mātou walau atuai amene ma amene ia sa mole atu no pele o tātou mō lio le awa tapenei na sunga al whawhengainga ia Chris Warren man tātou au nanga mai Samoa o le tau alunga foi leo le tātou au nanga i lungo penga twailangi o lo tapenei na ilana sunga al whawhengainga ia Pastor Warren i o tātou pokalame whai ufo leo le fiafi le aso atai au o Yesu talia le atua tapenei na iana au auna i lo taimi masani i le tau le fitu tai au ia tātou toi whiloa i lava yaso foto e mai le lofa malanga leo le tua soifua mai amanuia. Oh
asapuamai Menei kua olai Fa'afitai wa fa'afitai Menei wa osa'ala toai Fa'afitai wa fa'afitai Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.